quaj av. Niam txiv no los qab kawg thiab npawg. Puag ta kuv los txog ntawm kev ne Suav muag muab ntaus kuv yuav cheeb ntawm kev los xwb. Cas kuv tseem mus tsis pom na. Puag ta kuv pom Suav thauj tuaj xwb na. Thiaj yuav xwb, qab heev thiab yog. Yog tias lwm zaus rov qab pom, rov qab yuav los wb noj dua xwb yog. No es kuv yuav ob lub no xwb na, tag 20 txhiab. Kuv xav ntshe tag ntau nyiaj no kuv thiaj nug koj. Ua, tsawg npaum no 20 txhiab xwb na. Tiam sis mas yog tias kuv yuav ib zaug mas tsuas cas yuav ntau zaus mas koj tsum tau them ib nrab kuv, pub koj noj dawb na. Npawg, wb yuav txiv noj qab npaum no na. Yog tias tsam no muaj hluas nkauj zoo nkauj dhau txoj kev no, koj ua cas? Caum xwb mog. Caum xwb. Yog caum thiab. Yog tias hluas nkauj tsis nyiam ne wb ho ua cas thiab? Ua, lub xeem ko mas kuv tsis tau paub thiab npawg. Tiam sis nws tsis nyiam yus los tsuas yus nyiam nws ces yus kuj caum xwb dab yog. Yog caum tau ces lawv kuj nyiam xwb mas. Yog los. Npawg, kuv hluas tag no los tsis muaj ib tug hluas nkauj nyiam li. Tab tsis hais ntawd tias cas tos tag no tsis muaj hluas nkauj tuaj no li. Tsis muaj hluas nkauj zoo nkauj nyiam yus ua cas li os. Ua, ntawm koj yog tsis tau txog yus thiab os, lawv tsis tau pom yus xwb os. Qhia nyiam yus kiag no ntshe ib li. Yog mas. Hnub tas lawm. Npawg. Na, ua cas koj na? Koj a, koj nyiam ob hluas nkauj ntawd. Koj nyiam ces caum xwb mog. Wb qhov nyiam hais hais tas ces tawm ntawd tiag, ua tab tias hluas nkauj no tawm no tiag. Tawm ntawd twb tsis caum yom.